De Ken an den Daniel waren um Belval op Filmmakers Night. Wat dat genee ass, dat soen se iech gläich. D'Konzept vun der vun der Saach, dat ass ganz flott. Ech mengen, et jo kéint ech och emol Filmer gesinn, wou ech nach näischt dervu wousst. Natierlech ass et esou, wann ee mat Amateurfilmer ze dinn huet oder Filmer, déi an déi ausser ausserhalb vum kommerzielle Circuit gemaach ginn, dat dann wierklech vun allem derbäi ass, wierklech ganz gudder, e ganze Koup Mëttelmooss an awer och Saachen derbäi, déi grotteschlecht sinn. Mee dee muss een och eng Kéier gesinn hunn, fir dann ni méi nach eng Kéier musse kucken ze goen. Wat haalt Dir vun deem Konzept, deen hei haut den Owend leeft? Ma ass eng super Saach, eng flott Plattform am Fong fir de Lëtzebuerger Film, dee vläicht net ganz esou grouss ass, net ganz esou bekannt ass, mee deen hei awer och eng Méiglechkeet kritt, sech e bëssen ze presentéieren. An Dir hutt jo och elo e Präis gewonn. Kënnt Dir eng Kéier kuerz erklären, ëm wat an Ärem Film gaangen ass? Mäi Film ass, mäi Film heescht Gänseblümchen, et ass e ganz kuerze Film vun 3 Minutten an et geet am Fong ëm dat Thema Rassismus am grousse Ganzen. Et geet ëm en Neonazi, e klenge schwaarze Jong an en eeleren Här. An wéi wichteg fannt Der dat elo, datt Der hei rekompenséiert gi sidd fir Äre Film? Et ass elo net dat Allerwichtegst fir e Präis mat heem ze huelen. Wat ech méi flott fannen ass am Fong ass, datt de eng Plaz hues, wou s de Leit gesäis, déi och Filmer maachen, déi aus ganz verschiddenen Ecke kommen. Den Owend war, muss ee soen, am Fong war et geduecht fir den net professionelle Beräich, mee et huet een awer gemierkt, et waren e bëssen ënnerschiddlech Niveauen derbäi esou. An hei ass awer eng flott Plaz, fir fir dass d'Leit sech och treffen. Ech war elo scho säit 5 Joer derbäi an et huet am Ufank kleng ugefaang an säit zwee Joer ass et elo am Kino an ech fannen et ganz flott, wëll et ass eng Plattform fir jiddwereen. Mäi Film ass ënner 100 Sekonnen, et ass keen Toun dran, et ass just Musek dran, keng Geräischer an et geet einfach un d'Mémoire, déi een un d'Kandheet huet. Et huet ee fréier mat Saache gespillt an Op laang Dauer huet een déi Saachen op de Späicher gestallt, wëll en se net méi wollt. Mee et ass eben an a puer Vuë gekuckt an duerno hunn déi Saachen awer erëm gebraucht. Am beschten de Film kucken, dat ass schwéier ze erklären. Wéi kënnt et, dass Dir elo hei als Kritiker matgemaach hutt? Jo, bon, ech mengen, als Kritiker interesséieren ech mech fir alles, wat ëm Kino dréint an ech si gefrot ginn. Ech gi reegelméisseg gefrot fir esou Saachen. Firwat net? Ech wunnen en plus nobäi an Ech sinn ëmmer deen Éischten, deen do ass, och fir fir jonk Filmemaacher ze ënnerstëtzen. Ech mengen, et ass wichteg, datt déi Leit och emol eng Kéier éischtens emol hir Filmer op engem groussen Ecran gewise ginn, wat jo Gott sei Dank elo mat den Digitalprojektioun méiglech ass. Ech mengen, deen dee Mann, wou den Owend e puer éischt Präisser kritt huet, deen huet säi Film nach ni op esou engem groussen Ecran gesinn. An dat ass schonn alleng fir si och schonn am Fong e Präis gewonnen. Ech géif soen, et sinn der vill derbäi, déi ni wäerten am Professionellen sinn, der awer zwee, dräi, déi e grousse Potenzial hunn. Zum Beispill de Vito La Balestra, dee wierklech, deen ass schonn e gudde Strack méi wäit wéi all déi aner, deen och, souwäit ech weess, schonn an der Pub gedréit huet an och zum Beispill op engem Court métrage, deen ënner professionelle Konditioune gedréit ginn ass, och schonn d'Kamera gemaach huet. Dat heescht, Mee bon, d'Beem wuessen net an den Himmel, dat ass net einfach. Mee haut den Owend war jo och, soe mer, vill Ënnerscheeder tëschent de Filmer vum Niveau hier. Ass dann och net vläicht esouguer e bëssen onfair vis-à-vis vun deenen aneren, wann elo och scho e bësse méi Professioneller dobäi sinn? Jo, mee dat ass la règle du jeu. Ech mengen, dee Moment, wou ee säi Film areecht, fir fir gewisen ze ginn, a wann en en plus nach selektionéiert ginn ass, ech mengen, et waren der jo vill méi Filmer wéi dat, wat mer den Owend gesinn hunn, wann een da selektionéiert gëtt, ech mengen, dee Schrack muss ee maachen. An deen, dee Film, dee fir mech dee schlechtsten derbäi war, dat ass dee wou am Bësch ass, dat ass awer och dee wou ech am meeschte gelaacht hunn. Ech mengen, dat ass grotteschlecht an dat ass dofir wou et sou witzeg ass. Also, nee, nee, also och bei deem hunn ech mech gutt ameséiert.